Yal amdan tettɛedday fell-as tedyant yessefraḥen d tedyanin yesseḥzanen. Ihi, tidyanin-agi yesseḥzanen, yewwi-d fell-aneɣ ad s-neg lsas iǧehden, lsas iṣeḥḥan s wacu ad t-nqabel. Nettaf-d iman-nneɣ akk, am nekk, am kečč, am kemm, nṭerrif iman-nneɣ, nḥezzen, nberru i tuyat-nneɣ, ttruẓen ifadden deg-neɣ mi ara nqabel lḥaǧa neɣ taswiɛt iḍeyqen ɣef wul-nneɣ. Nettaf-d gar wallen-nneɣ leḥzen, asirem iḍaɛen. Akken daɣen amdan yesteqsay iman-is: ayen d nekk, ayɣer i nekk umi teḍra? Aṭas isteqsiyen ur d-yettaf ara leǧwab ilaqen i yisteqsiyen-is. Wagi d lmektub, neɣ d ddeɛwessu i bubbeɣ. Toujours ihedder d yiman-is, en même temps ihedder d Rebbi ɛzizen i t-id-ixelqen. Yak a Rebbi ur xdimeɣ ara lḥaǧa n lɣelṭa. Yak a Rebbi mačči d ddeɛwessu. Dima nettḥewwis arfiq neɣ win aɣ-d-yeǧǧawben ɣef yisteqsiyen-agi yeddawen deg yixfawen-nneɣ, neɣ win ay yilin d amwanes n leḥzen-nneɣ. Ilaq ad teḥṣum ay atmaten d akken bnadem iweqqeɛ deg waṭas n lɣelṭat ma yili di teswiɛt n leḥzen. Akka am isteqsiyen-agi i Sidi Rebbi sebḥanu, ad as-yini: ayɣer d nekkini Sidi Rebbi? Tagi d tafḍiḥt tameqqrant i ixeddem. Xaṭer Sidi Rebbi ɛzizen, mi ɣ-d-ixleq ar ddunit, di tazwara déjà yekteb-aɣ d acu aɣ-iḍrun. Tis tnayen, Sidi Rebbi ma ay-d-ifk taɣawsa di ddunit yesseḥzanen, donc ay yettraǧu deg-k ṣṣber. Ay yettraǧu deg-k ṣṣber akken ad k-id-yeḍfer s lferḥ ur terǧiḍ ara. Donc d lbaṭel ameqqran, d tacmat tameqqrant ad tcektiḍ a bab igenwan ɣef wayen i d-yefka. Ini ḥemdullah, ḥmed Sidi Rebbi akken i d-yefka lxir-nni ad tqableḍ, ay d-yefka ccer-nni ad tqableḍ. Ilaq ad teḥṣum daɣen Sidi Rebbi ɛzizen, ma d-yefk i bnadem libtila, amek qqaren, swa yebɣa ad t-idub, yuɣal ɣer ubrid-is, swa i t-ittraǧu lferḥ meqqren, yebɣa ad t-ijerreb. Lḥaṣul, ulac lḥaǧa neɣ taɣawsa ay d-isers Sidi Rebbi di ddunit akken ad k-iɛaqeb yes. Sidi Rebbi ɛzizen dima akked bnadem-is. U yerna ilaq ad teẓrem bnadem anda i d-tban lqewwa-ines, anda i d-tban trugza-ines, anda i d-tban tiḥerci-ines d liman-is. Di teswiɛt n ddiq, mačči di teswiɛt n lferḥ. Di teswiɛt n ddiq ad d-iban ma tṣebreḍ, ma tzemreḍ i ddunit, ma tqableḍ taswiɛt, ma tqableḍ tadyant akken i d-tusa. Di teswiɛt n ddiq ad teẓreḍ iman-ik kečč déjà d yiman-ik, neɣ kemm d yiman-im, ad teẓreḍ ma tesɛiḍ bien confiance deg yiman-ik, ad teẓreḍ ma tzemreḍ ad ternuḍ akk timsal tiswiɛin n ddunit, ad teẓreḍ ma tzemreḍ iman-ik yeqwa, belli kullec ad yekfu, ala ayen yelhan i d-yettɣimin. Llant kra n tneqqiḍin bnadem ilaq ad yessers ddehn-is fell-as akken ad iqabel taswiɛt ẓẓayen akken i d-tusa. Tamezwarut, ilaq ad yili ad yeqbel tadyant-nni, d akken Rebbi yefka-yas-tt-id akken ad t-ijerreb. Tis tnayen, ilaq ad yessers akk zdat wallen-is amek yezmer ad yefru tadyant-is bla ma iḍul, surfet-iyi, bla ma yexdem lmaḍerra i wiyaḍ. Tis tlata, ad tt-yefru cwiya, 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 ad yettkel ɣef Sidi Rebbi ɛzizen. Ma d tamsalt n tmerǧiwt, ad yerǧu. Ma d tamsalt n lḥaǧa ixeddem ciṭ ciṭ, ad tt-yexdem ciṭ ciṭ. Ad yettkel ɣef Rebbi. Win umi yeqwa liman-is, win umi yeqwa liman-is mliḥ ar Sidi Rebbi ɛzizen, ur yesɛi kra yaggat.